takbir bertakbir setelah kita melanjutkan pengajian kita. Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Al-Gyan bin Mas'illah wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منذرين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم
فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرر فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وسللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad fi kulli waqti wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala al malaikatil muqarrabin wal qarubin wa ala ibadillahi salihin min ahli samawati wal ardin ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا ذوي القدر علي سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر رسول الله أجمعين وأن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وانصرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله يا الله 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 إلى حضرة نبي محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روحي القيان بن مسلم لقل الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم ورسول الله أجمعين آمين يا الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوة وقاضي الحاجة اللهم اكتب السلامة والعافية علينا وعلى من حضرنا وعلى من كنا
تشاء قدير اللهم سهل أمورنا واتر عيوبنا وحسبنا عذاب الآخرة اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك ذاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين وللحرم معصومين وفي الجنان منعم وللنيران مباعدين وإلى وجهك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب نادر المتمتعين ردنا الله إليك مرادا جميلا ردنا الله إليك مرادا جميلا ردنا الله إليك مرادا جميلا ولا تنل الشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأشفنا اللهم على قراءتنا هذه حبا جديلا وأجر من قاجم وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جليلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما قبرنا وهللناه زيادة في شرف الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمنفقين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم ممن أنت أعلم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم اللهم برحمتك واسقنا وإياهم بفسح جنتك وكرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اذكر انكسارنا واعبر انتجارنا واختم بصالحات أعمالنا والإيمان والإسلام جمعا توافنا وأنت راض عنا ولا تهجنا غفلة ولا غيره واجعل آخر من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليه حي حي وأمتنا عليه حي مميت وابعث من قبورنا يا بعيد وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من المرسلين والملائكة المقربين والقروبين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح ولله ممن وغربها بارك وبارك في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والسبيكة والبنك وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح الأغيار بالمسجد برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bukakan tuh bah. Iya, undi. Baju gini bah, dipacu tutupnya. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ila hadrati Nabiyyil Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan ila ahlil baiti sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Wa qala ta'ala aidan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana sampai pada saat ini kita selalu diberikan kekuatan, kesehatan, beserta keimanan, sehingga kita semua dapat bermunajahah, bersilaturahim dalam rangka majelis ta'lim pada malam hari ini. Selawat teriring salam kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para qarib sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, sebelum lebih jauh kita untuk membicarakan pengajian kita pada malam hari ini, marilah kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala
atau kita berdoa supaya dibukakan cahaya kepahaman dan diberikan hidayah ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrizni min zulumatil wahmi wa akrimni binuril fahmi waftah alaini bima'rifatil ilmi wa sahhil lani abwaaba fadlika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, mudah-mudahan dengan memanjatkan doa itu tadi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan suatu petunjuk ataupun hidayah kepada kehidupan kita sekalian, terutama dalam masalah bidang ilmu pengetahuan, supaya kita betul-betul dapat mengenal Allah Subhanahu wa taala dalam pelaksanaan suatu amal ibadah yang kita lakukan. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, pada kesempatan yang berbahagia ini, terutama kita sebagai manusia dianjurkan oleh Allah untuk mengabdi kepadanya. Jadi di dalam pengabdian kita kepada Allah ini bukan hanya kita sebagai manusia, tapi makhluk yang lain pun diperintahkan untuk mengabdi kepada Allah. Sebagaimana dalam firman Allah, wa ma khalaqtal jinna wal ins illa liya'budun. Tidak kujadikan atau tidak kuciptakan jin dan manusia itu terkecuali untuk mengabdi kepadaku. Nah, jadi di dalam pengabdian ini, disinilah saatnya kita untuk melakukan pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi oleh sebab itu, terutama kita untuk melalui di dalam masalah jalan, makamnya di antara orang-orang yang hakikat. Nah, sedangkan untuk menuju kepada makam hakikat ini, kita terlebih awal adalah untuk menjalani dalam masalah syariat dan tarikat, baru sampai kepada makam hakikat. Nah, apabila kita sudah sampai kepada makam hakikat ini pun belum lagi kita istilahnya untuk mengenal atau makrifatnya. Apabila kita melakukan di dalam masalah hal tersebut, syariat, tarikat dan hakikat itu ibaratnya kita baru berdiri di pintu hanya sekedar untuk menjenguk. Nah, belum lagi kita melakukan perkenalan kita. Belum lagi kita hanya sekedar menjenguk di jendela kayak itu kan. Nah, itu istilah yang kita lakukan syariat, tarikat dan hakikat tadi. Nah, itu ibaratnya belum mencapai kepada makrifat. Nah, jadi di dalam hal ini, orang yang sudah masuk di dalam makam hakikat ini, di antara mereka itu tiada lagi berkehendak dengan mengucapkan zikir. Zikir yang mana? Zikir yang zahir. Nah, jadi mereka itu tidak mengucapkan lagi zikir yang zahir seperti yang kita ucapkan tadi, la ilaha illallah. Nah, jadi zikir yang zahir itu tidak diucapkan lagi. Nah, ini orang hakikat di dalam masalah bidang ilmu tasawufnya. Tapi kalau kita dalam bidang tauhidnya, maka zikir itu pantas kita ucapkan. Nah, ini dalam tauhidnya. Nah, jadi kalau orang yang sudah masuk kepada makam hakikat, maka dia tidak lagi mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu. Karena itu sudah tersirat di dalam hatinya. Nah, karena dipandangnya di dalam alam ini tiada yang maujud. Ini orang yang hakikat tadi. Tiada yang maujud, hanya Allah. Nah, hanya Allah itulah yang dihadirkannya, yang senantiasa berada di dalam hati. Dan juga sekalian roh dan batang tubuhnya. Nah, disinilah
karena dia selalu ingat di dalam masalah tubuhnya, dirinya, seperti katanya Allah, Allah, Allah. Itu pada sir hatinya. Nah, jadi kalau kalimat la ilaha illallah itu adalah sebagai zikir jasad. Nah, sedangkan kalimat Allah, Allah itu adalah zikir hati. Sedangkan kalimat hu, dia Allah, hu itu maksudnya dia Allah, yang kita katakan hu itu adalah zikir roh. Nah, jadi supaya di antara kita, zikir jasad kita, zikir hati kita jalan, zikir roh kita pun jalan. Nah, ini kita masuk dalam masalah makamnya hakikat. Nah, sedangkan amal ibadah yang kita lakukan dalam pelaksanaan ibadah salat yang kita lakukan itu terhimpun pada suatu kalimat la ilaha illallah dan takbiratul ihram. Terhimpun dari kalimat la ilaha illallah dan takbiratul ihram, yaitu Allahu Akbar. Nah, jadi dalam hal ini karena katanya Allah, Allah itu pada sir hatinya. Nah, itulah artinya dalam hal tersebut diri mengenal diri. Nah, makanya kita di dalam pelaksanaan suatu amal ibadah kita itu untuk mengenal kepada Allah itu, kenali lebih awal adalah diri kita. Nah, supaya kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kalimat zikir Allah, Allah, Allah itu tadi yang ada dalam hatinya, artinya di situ adalah diri, mengenal diri. Nah, sehingga itulah yang senantiasa dilakukannya, diperlakukannya atau diperbuatnya sampai pada akhir hayatnya. Apabila itu yang dilakukan sampai kepada akhir hayatnya, itulah jalan makam di antara orang hakikat untuk menuju kepada makrifat. Nah, jadi bukan mudah kita untuk menuju kepada makam makrifat tadi. Nah, maka oleh sebab itu hendaklah kita ketahui dan kita pelajari, kita cari ilmunya. Nah, lalu kita mempelajari ilmunya tadi. Nah, jadi dalam hal ini, karena itu tadi menyatakan dalam masalah sir Allah atau sir Tuhan, jadi yang sebenarnya dalam masalah nyawa kita, tempatnya pada hati, itulah yang sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tatkala itu Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan berpandangan dengan sir Tuhan, maka ia menjadi esa itu adanya. Nah, pada saat itulah saat kita melaksanakan di dalam suatu ibadah kita. Saat kita melaksanakan suatu ibadah, disinilah kita saatnya untuk berpandangan. Nah, berpandangan di mana? Karena Muhammad itu sekata dengan Tuhan. Tuhan pun sekata dengan Allah. Karena yang bernama Allah itu ialah sebenar-benarnya Muhammad. Antara Muhammad dengan Allah itu kada bisa dipisah. Nah, kenapa maka kada bisa dipisah? Karena Allah itu zat, Muhammad itu adalah sifat. Antara zat dan sifat itu kada bisa berpisah. Nah, jadi dalam hal tersebut, nah sehingga di dalam hal tersebut Muhammad, dan Muhammad itu yang sebenarnya zat yang mawjud, atau boleh kita katakan zat wajibul wujud.
Nah, jadi oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala itu tajalli pada wujud insan. Di mana Allah itu tajalli pada wujud insan karena saat kita melaksanakan ibadah tadi, di situ kita karam. Karamnya kita atau panahnya kita, lenyapnya kita kepada Azza wa Jalla. Nah, di sini lenyapnya kita kepada Azza wa Jalla tadi. Lenyapnya kita kepada Azza wa Jalla tadi, disitulah menyatunya antara zat dengan sifat. Nah, jadi antara zat dengan sifat tadi. Nah, jadi oleh sebab itu, apabila dalam hal ini barang siapa di antara mereka itu membawa badan, jangan kita tinggalkan nyawa. Apabila hal yang sedemikian, maka apabila kita sudah membawa badan, jangan tertinggal dengan nyawa. Nah, disinilah kita memperbanyak napas yang kanan dan napas yang kiri. Disitulah kita mengucapkan zikir seperti kata la ilaha illallah tadi. Nah, apabila kita sudah mengatakan zikir la ilaha illallah, maka sesudah nafi atau tiada yang dikehendaki itu, maka di sini dilepaskanlah badan kita dari hak milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, disinilah kita untuk melepas badan kita dari hak milik Allah Subhanahu wa taala. Jangan tertinggal atau terganti. Nah, di sini ingatlah kalimat syahadat sebagai pengakuan kita. Dari syahadat itulah yang mengandung zat, sifat, asma dan af'al. Dari kalimat asyhadu alla ilaha illallah. Nah, disinilah yang mengandung zat, sifat, asma dan af'al tadi. Ada alam misal yang bersyahadat. Alam jisim akan ada tempatnya. Alam insan akan kesempurnaan dalam masalah dirinya. Lalu di situ ada sebut menyebut nama wujud yang jahir. Mana sebut menyebut nama wujud yang jahir seperti katanya asyhadu alla ilaha illallah. Nah, kalau sudah dikatakan asyhadu alla ilaha illallah, di sini tajalli artinya. Nah, yang mana dikatakan tajalli, maka berubah menjadi kalimat wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Karena Muhammad itu bersifat, artinya berfiil. Jadi anggota batang tubuh kita ini mempunyai sifat dan fiil. Lalu ada berbagai macam sifat dan fiil daripada segala perbuatan kita. Ini dari kalimat wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, bersifat dan berfiil. Nah, maka barang siapa